Kitai nampung utai ke diajar ba minggu siti nya kemari. Okay, ba minggu siti nya kemari bejaku ke pasal okay, ingat sebedau nya kitai bejaku ke pasal tiap iku kitai tu nyadi mentor, nyadi ke pengiring, nyadi ke penyikap. Okay, setiap-tiap iku kitai enti ba ruang bilik apai nyadi ke pengiring ruang bilik. Sebut apai nyadi ke pengiring. Okay, nyadi ke pengiring ruang bilik. Okay, enti kitai tu nyadi ketuai dalam ketuai tiap pelayanan, kitai tu nyadi ke pengiring. Amin. Nama-nama ketuai kitai baik nya dalam house group baik nya dalam pelayanan bukai, kitai nyadi ke ketuai. Kitai nya nyadi ke pengiring, nyadi ke mentor. Okey, nama pengawa sida iya? Pengawa sida iya ngajar, pengawa sida iya nama agi? Nombor dua, ngelatih, okey, ngajar, ngelatih, okey, ngelatih uh, menjadi menjadi pelatih. Okey, nombor tiga nya nama? Membapakan. Okey, kita membapakan mereka. Okey, lalu senjata terkena sida iya ianya 3H. Okay, H ke pertama nya nama H head. Head pala. Okay, kepala nya bejaku ke pasal penemu. Okay, kita mesti diisi enggau penemu ti betul. Enggau penemu ti nama? Enggau penemu pengetahuan. Okay, penemu ti betul. Lalu kedua, kita bisi nama heart. Hati. Okey, pagi tu kitai nampung enggau hati laban minggu siti ni kemari kitai nerangka semua pasal penemu. Okey, pentingnya penemu, beguna andal penemu, nama kebuah beguna andal. Lalu kitai meda iya. Okey. Uh, simpul iya dia tukuh pendiau kitai jaku pasal penemu, tukuh pendiau kitai iya nya nama Bepun ba utai ti ditemu kitai. Nya alai penemu nya beguna amat digiga. Jaku Tuhan madah, giga iya baka kitai ti ngiga pengaya. Okay, so anang lembau ngiga penemu laban nya nentuka pemujur pengidup nuan. Okay, isi iya enggau penemu ti betul. Isi runding kitai tu enggau penemu ti betul. Nombor dua, pagi tu kitai concentrate enggau uh, nombor dua, okey, ati. Okey. Okey, simpul enggau penemu kemari, nama utai ti patut dikereja kitai uh, nama utai ti patut dikereja kitai ba jaku dalam 4 13 enggau 14 Iya nya kitai seruran nama? Ngingatka iya, ngingatka nama? Ngingatka penemu. Belajarka iya, belajarka nama? Belajarka penemu. Jaga iya, jaga penemu nya enggai ke lenyau. Okey, anang nitihka orang ti jai. Okey, poin kedua diatu ati kitai. Okey, buka ngagai gambar nya. Okey, gambar nya gambar mandangka mayuh cherita nya. Okey, mandangka mayuh cherita. Picture speak about a lot of things. Ya. Yeah. Now, sebedau kitai nemu Tuhan, gambaran orang ke bedau nemu Tuhan, ati mensia baka tu. Okey, sapa ti betakhta dia? Okey, kuasa pemetang. Kitai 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 mensia, kitai mensia tu kitai Iban tu mayuh bekesemak ke baka ati ati mensia ya, ati bebulu, ati bekutu, ati bulat, ati nama? Ati. Okey. Nya ati ke disebut mensia. Pengidup kitai lama okey bejaku pasal bekeni ke ati, kuasa pemetang ti bekuasa dia. Okey, kuasa pemetang ti bekuasa dia. So, gamal tu, okey, tu diambi ari bup Pemandang, iya nya naga roh besai ngeluaka roh ti enda manah. Okey, iya nya baka gamal pama dikumbai roh ti enda manah. Dini dini endo kita meda pama nya atauka raung nya selalu. Okey, ari iya di tanah ba ba lebuh kita udah makai bebayar ke duit dini nu rengkah nya. Ha? Sapa kala meda? Ka siku dua aja kala meda nah. Okey. Kala meda nya. Kala ah okey. Okey, peda tu ba bup pemandang ba pengujung iya. Okey, nombor dua pengujung iya. Okey, aku ngelansa iya aja tu ati lama laban lagi kitai ka meda iya ke baru ke manah agi juluk kitai. Okey. Pengidup kitai ti lama dikuasa oleh kuasa pemetang lalu pengawa iya lalu ngasilka roh ti enda manah ngagai kitai bam. Okey, roh ulal tu nama iya ke ulu nipu orang. Tu ganas bejaku ke pasal bejaku ke pasal pengidup kitai ti kelia ya. Okey, iya ke baka baka nama tu? Baka kura-kura, okey, baka babi, babi Bam. Okey, ya ke baka jelu gana, jelu buas. Ya. Nama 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 pengawa jelu uh, babas, jelu ganas. Mangah. Okey, nama pengawa buru bulu ruai burung beruai dia dah. Sumbung, okey? Sumbung. Okey, semua utai tu digamalka ti sebut leka jaku Tuhan. Lalu uh, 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 siku tu ti bekuasa lalu betakhta ba pengidup orang nya. Lalu lebuh Roh Kudus Tuhan datai ngagai kitai, okey, Roh Kudus Tuhan sebut Roh Kudus Tuhan. Roh Kudus Tuhan manchal ngagai ati kitai, lalu nya ti ngasuh semua sida tu belanda lari. Leka jaku Tuhan madah, enti kitai nemu pengamat, pengamat nge nge ngelepaska kitai. Amen. Pengamat ngelepaska kitai. Ngelepaska kitai ari ikat utai tu. Okey, nadai agi nadai agi ati bebulu, ati bekutu, ati begede, ati bulat, nadai agi. Padah ngurus piak nadai agi. Iya telama udah nadai. Iya ti baru udah datai. Amen. Haleluya. So diatu Roh Kudus Tuhan manchal ngagai ati orang nya, ngasuh ati orang nya chiru. Lalu semua iya ke bam roh ti enda manah, iya ke roh ti ngakal, roh ti ringat, ge roh ti macam-macam sumbung, lari magang abis lari lengis. Amen. Amen. Haleluya. Diatu kitai dikumbai mensia ti baru, ati ti udah ditutus. Ya, ati ti keras kelia udah lenyau magang. Amen. Haleluya. Lalu diatu nama utai ke bisi. Okey, utai ke bisi Tuhan Jesus betakhta ba pengidup kitai. Tu bejaku ke pasal penemu, the finishing work, penemu Pengawa Jesus ba regang. Amen. Pengawa iya ba regang, nama pengawa udah regang? Ngalahka semua kuasa tu. Sapa siku tu? Okay, ngalahka kuasa iya. Okay. Lalu diatu, tiap iku kitai, okay, Roh Kudus Tuhan ti betakhta, bekuasa ba pengidup kitai. Leka jaku Tuhan madah, tiap iku orang ti kiut ngaku enggau mulut, arap dalam ati Jesus nya amat Anak Allah Taala, dini endu iya beridup diatu betakhta? Ba ba ati kitai. Okey, padah ngurus piak, Jesus diau ba ati aku. Ingal agi, Jesus diau ba ati aku. Okay. Enti Jesus diau dalam hati kita, enti Jesus nya diau ba ati kitai, ya, iya betakhta ba ati kitai. Ya, ukai siku tu betakhta dia. Ya, Jesus betakhta ba ati kitai. Amen. Reti jaku nya, you are the carrier of his presence. Nuan orang ti ngemai hadirat Iya, nurang ti ngemai mulia Iya. Dini-dini nuan pegi, mulia Iya enggau nuan. Bisi orang ninga aku? Sapa enggau kitai? Mulia Jesus enggau kitai. Amen. Mulia Iya enggau kitai dalam dalam pengidup kitai. Ni nya agi dah. Nadai, nadai agi gamal tu agi ba pengidup kitai. Amin. Nadai agi tang mulia iya ba pengidup kitai. Haleluya. Tang mulia sapa? Mulia Allah Taala. Mulia Jesus Kristus ba pengidup kitai. Amin. Amin. Lebuh mulia iya ba pengidup kitai, Pengerindu Iya di dalam ati kitai. John 3 16 1 2 3. Amen. Laban Allah Taala bala rindu ke dunya tu, nya kebuah iya nganjung anak tunggal iya, lalu ngagai tiap iku orang ti arap sida enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. You see? Pun dia dia Allah Taala balat R I N D U rindu ke kitai. Reti nya tiap iku kitai bisi benih pengerindu. Amin. Lalu nya alai dalam tiap iku anak Allah Taala ti udah nerima Tuhan Jesus bisi benih pengerindu. Nama pengerindu ba kitai dah? Diatu kitai bejaku pasal ati. Okey, bejaku pasal ati. Nama pengerindu ba kitai ba satu Korin satu Korin 13 1 Korin 13 Okey, buka ngagai ayat keempat. Okey, kita macha nya jang. Okey, beri Bible dia. Ya. Kita deka macha ayat keempat terus ngagai ayat ketujuh. Okey, ayat ketujuh. Okey, beri Bible nya jang. 1 Korin uh, 13 Ayat keempat ngagai ayat ketujuh. Nama reti iya pengerindu ba kitai? Amen. Iya ti lama udah nadai agi, iya ti baru udah datai ba kitai. Lalu kitai deka ngasuh ati ti penuh pengerindu nya dalam ati kitai. Ayat ke berapa tadi? Ayat keempat. Aram kitai macha ayat keempat. Okey, ayat keempat. Satu, dua, tiga. Pengerindu nya liat ati. Okey. Okey, ngetu dia. Oh, ngetu dia dulu. Okey. Perhati ke leka jaku nya. Nama pengerindu? Liat ati. Nama timbal liat ati? Nama timbal liat ati? Ya. Orang nya liat ati ngulihka utai. Nama enda timbal iya? Lumpak, mudah alah, mudah putus asa. Ya, nombor dua, nelap. Nama timbal nelap? Jampat ringat. Okey, enti orang nya jampat ringat, ah ni buah Roh Kudus. Ingat Roh Kudus manchal ngagai ati tadi? Ya, iya ti lama, iya ti jai, iya ti kepapas nadai agi. Okey, enda kepapas. Nama reti jaku enda kepapas? Nama timbal kepapas? Nama timbal kepapas? Timbal ya. Nama timbal kepapas? Timbal kepapas orang nya deka mantu, deka nulung, deka nyukung. Enda deka orang ke kepapas nya nebang, numbang, nyuluk pengidup orang. Ya. Okey, tang orang ti orang ti kepapas iya nya rindu nulung nyukung. Enda temegah, okey, enda tauka sumbung. Okey. Wah enti nadai aku, hmm, nadai ulih nya tadi aku nya. Oh se. Okey. Ya. Perati leka jaku nya enda temegah tauka sumbung. Okey. Ayat kelima. Okey, aram kitai macha tu. Tauka Okey, tauka jai enggau jaku tauka jai jaku enggau orang. Nama timbal jaku Jai jaku. Siru, sinu leka jaku ti meri peransang ukai ngasuh semangat orang nya. Emm. Nama jaku nya dah. Ukai lembut semangat. Okey, sebedau beperang udah ngaku diri empu alah. Enda pia. Amen. So iya meri jaku peransang, okey. Pengerindu enda berundingka diri empu. Iya pengerindu nama tadi? Enda berundingka diri empu. Nya alai lebuh bala kitai ke selalu berandau, kitai berundingka bansa kitai, kitai berundingka pemansang menua kitai, kitai berundingka utai kitai berundingka utai ti manah nyadi ba orang bukai. Ukai ngaga strategi kena kena ngalahka orang, kena. Bekeni ke chara ngelemi nama nya meda pengelemi orang lalu timbak ba pengelemi iya nya. Enda. Tang kitai nama tadi? Pengerindu enda berundingka diri empu. Okey. Enda jampat ringat tauka bedendam. Enda nama tadi? Enda jampat ringat tauka bedendam. Dinga tu. Bedendam ngasuh orang nya sakit. Amai tu. Ya, bedendam, bedendam ati ti bedendam ngasuh orang nya pedis. Iya empu pedis. Okey. Iya empu pedis. Kala kita, okey, siku pastor nyebut munyi tu. Pastor siku nya, siku orang nya iya pedis ati enggau siku nyin. Sebut iya baka tu, aku ka siku nya mati lagi. Lagi siku nya mati, aku ka siku nya mati. Okey. Lalu laban iya balat ringat, balat pedis ati enggau siku nyin tadi. Aku nanya kita, gambaran iya ko pasal siku nya baka tu. Iya ti ngumbai siku nyin pedis ati, tang iya ti dulu nama kebuah laban iya ti ngirup rachun begedi nya ngagai orang nyin. Rachun nama tadi? Rachun begedi. Nya nama rachun nya? Rachun nama? Rachun begedi. Rachun rachun ti nama begedi nya ti ngasuh ati iya din menanah. Nemu jaku menanah? Ah nya ti ngasuh iya enda bepengerai. Okey. Leka jaku dia madah, okey, pengerindu enda gaga ati ke penyalah, gaga tang gaga ke utai ti bendar. Okey, kita gaga meda utai ti bendar. Satu, dua, tiga. Pengerindu nat ke semua utai, arap ke semua utai, ngadang semua utai, tan dalam semua utai. Pengerindu. Kitai nat, kitai tan, kitai liat. Amin. Dalam kitai nempuh utai. Ya, dalam kitai nempuh utai, pengerindu ngasuh kitai tan. Pengerindu ngasuh kitai liat. Pengerindu nya ti ngasuh kitai amat-amat ya persevere tauka amat-amat uh, liat ati. Pengerindu enda nemu abis. Tang Tang jaku ti benambi nemu abis, jaku ti nyelai nemu abis, penemu nemu abis laban kitai semina nemu mimit aja. Lalu jaku ti benabi endang enda kala chukup. Tang lebuh utai ti pemadu badas datai, utai ti enda chukup badas deka lesap magang. Lebuh aku agi mit, aku bejaku baka anak mit. Aku berunding baka anak mit. Aku bekira baka anak mit. Lebuh aku nyau besai tuai, aku muai semua perangai anak mit. So padang urus pia, anang baka anak mit. Bekeni perangai anak mit tadi? Okay. Bekeni perangai anak mit. Anak kita madah, madah ngurus pia, anak baka anak mit. Okey, bekeni ke perangai anak mit ti nak di nak diasuh titih ke orang tuai dah. Ha? Makai kuih anak mit. Okey. Ha, okay, aku nanya sekali dah, bekeni ke perangai anak mit ti nak diasuh dititih ke orang tuai besai. Okey, manja, mancal, tengik, belayak kayam. Udu belayak kayam kah? Nama ayam ko kitai? Okey, mainan, okey, toy, okey. Udu belayak ke ayam. Okey, mimit-mimit. Uji, uji kita ngasuh nemit begulai. Abis-abis lama sida ulih duduk lima minit. Amat nak? Ha? Okey, lima minit. Udah nya bemain, abis lama sida udah bemain manah enggau pangan diri, berilah masa tujuh minit. Udah nya betikau pangan diri ya. Amat nak? Iya kalah nyabak. Okey. Lalu padang urus pihak anda baka anak miat. Okey, kitai tuai besai liat ati. Amin. Kitai tuai besai. Liat ati ngereja utai enda baka nembiak mit. Enda mudah tak nyida ngapa. Enda nyidah tak ngeluak ke leka jaku ngapa. Enda mudah tak komplain ngapa. Enda mudah tak siu-siu ngapa. Ya, nemu jaku siu-siu. Ha, nemu jaku tak merdu belama. Ya. Nemu leka jaku mua baka pepaya. Okay. Lebuh kita ngagai gereja, kita deka mua kita chiru amat nak. Okay. Lalu dia orang rindu dengan kita semua. Amat nak. Tak. Okay. So nya alai leka jaku nama reti pengerindu ba kitai. Pengerindu chukup beguna ba ati kitai. Amin. Amin. Pengidup ti baru dalam Kristus. Bekeni ke chara pengidup kitai ti baru dalam Kristus. Okey, pulai ngagai slide nya dong. Okey, ba Epesus. Ba Epesus 4 ayat ke-17 ngagai 22. Okey. Buka ngagai Epesus 4 ayat 17 ngagai 22. Okey. Ba ayat ke-23, okey dom giga nya. Ba ayat ke-23 nyebut utai munyi tu. Ngelakka runding enggau ati kita diubah nyadi baru. Runding kitai enggau ati kitai Mesti diubah nyadi nama? Iya ti baru, nyadi iya ke baru. Ayat ke 23, kita nyadi mensia baru. Sebut, mensia baru. Ditempa neladan gamal sapa? Ditempa neladan gamal Allah Taala lalu nyadi amat lurus sereta kudus. Nah, perati ke leka jaku nya. Kitai tu ditempa neladan sapa? Neladan Allah Taala. Ukai neladan baka Sitan nyen tadi ti mengkang deka baka remaung deka negam orang. Ya. Tang kitai bejaku ke pasal hati Tuhan ti lemah lembut. Amin. Amin. So nya alai leka jaku Tuhan madah. Ngelakka runding enggau ati kita diubah. Runding enggau ati kitai mesti diubah. Enggau nama ngubah iya? Enggau nama ngubah runding kitai enggau ati kitai? Chara kitai ngubah iya, iya nya tu, enda ke leka jaku Tuhan madah, enti kitai nemu pengamat, pengamat nge nge ngelepaska kitai. Pengamat bejaku ke pasal leka jaku Tuhan. Leka jaku Tuhan ti nyadi ketengau kitai. Leka jaku Tuhan ti kena kitai belalau. Leka jaku Tuhan ti endur kitai becheremin. Leka jaku Tuhan ti nyadika pemakai pengidup rohani kitai, lalu ngemetulka ulah kitai ti salah. Leka jaku Tuhan. Amin. Amin. Nya alai kitai selalu besebut ke utai tu. Mazmur 119 ayat ke 130. Penama leka jaku Tuhan. Penama, the entrance. The penama leka jaku Tuhan meri nuan penemu, meri nuan penampak. Amin. Meri nuan penemu ngambika kitai enda palui, ngambika kitai enda beli, ngambika kitai enda tuyuk. Ngambika kitai nama? Penemu ngasuh kitai pintar, penemu ngasuh kitai landik, penemu ngasuh kitai nemu ngereja nama utai ti ke betul. Amin. Kedua, meri kitai penampak. Penampak ngasuh kitai enda bekereja ngereja pengawa dalam gelap, dalam pemetang. Ya, pemetang bejaku ke pasal utai ti enda manah. Pemetang bejaku ke pasal utai ti ngerusak. Pemetang bejaku ke pasal ulah kitai ti agi kelia. Enda ya? So nya alai leka jaku Tuhan madah, awakka runding enggau ati kita diubah. Aku nanya baru, baka ni ke chara kitai ngubah ai tadi? Macha jaku Tuhan. Laban enti kitai nemu pengamat, pengamat nge lepas ke kitai. Amin. Pengamat ngelepas ke kitai. Homework kita bacha ayat ke 17 ngagai 22. Amin. Okay. Epesus 4 17 ngagai 22. Nya alai. Okay. Uh, nya alai nama ti patut dikereja kitai ngagai pengidup ti baru tu dah. Ya. Nama utai ke patut dikereja kitai ngagai pengidup ti baru tu dah. Kitai mesti ngayan ke pengerindu. Sebut leka jaku ngayan. Ngayan ke nama? Ngayan ke pengerindu. Display God's love. Mesti ngayan ke pengerindu Allah Taala. Amin. Amin. So nya erti ya Kristian. Okay. Reti iya Kristian bejaku pasal ngayanka pengerindu Allah Taala. Nama kebuah Pastor Fendi mela orang ba Greek din tadi? Iya ditempuh enggau pengerusak, ukai pengerusak, nama nya penguji enggau pemedis. Okay, dilindungi dengan banyak masalah. Tetapi disebabkan beliau mempunyai kasih, kasih Kristus, dia menyatakan kasih sayang itu. Dia menyatakan kasih sayang Kristus. Amin. Walaupun banyak cabaran, ya, walaupun boleh dikatakan kecelakaan bisa datang, tetapi disebabkan dia mempunyai kasih, laban iya bisi pengerindu, Pengerindu nya ti ngasuh iya liat ati. Amin. Amen. Haleluya. Satu John 4:12. Buka ngagai satu John. Satu John 4:12. Okey. Kita buka nya lalu baca enggau ingau. Udah temu? Okey. Satu, dua, tiga. Ingat lagi au. Okey, udah temu magang? Satu John. Satu John berapa? Empat ayat 12. Ingal dia tu au. Satu, dua, tiga. Amin. So bekeni ke kitai ngayan ke ya? Bekeni ke kitai how do we display God's love? Bekeni ke kitai ngayan ke pengerindu Kristus? Rindu ke pangan diri. Amin. Amen. Rindu ke pangan diri lalu sampi aku CBC. Okay. Kita terus rindu ke pangan diri. Amen. Belalau ke nama reti ya pengerindu tadi. Bepegai nama reti ya pengerindu tadi. Okay. Lalu bepun ba nya. Nya nyadi kelalau kitai chara kitai rindu ke pangan diri. Lebuh kitai rindu ke pangan diri anang baka Bisi orang kedua iya siku apai tuai okay selalu enda ngambi kayu ngambi kayu api iya. Nyadi siku orang bujang nya sengaja nya nganti iya dia meda tudah tau petuai nya tak jukok-jukok ngemai kayu iya. Ai aya aku nulung diau ngesan nya. Au ko aya iya. Udah nya hari siti ngambi kayu baru ga aya nya dah. Iya ga volunteer diri empu. Ai aya aku nulung dik ku iya. Au iya. Lalu juang jaku aya nya nama juang iya manah nal dom tu neh. Manah nal iya tadi tau nyadi ke menantu. So nama juluk dom nya ka ngambi kai volunteer ngambi kayu orang tadi tadi dah ngesan kayu. Ka ngulih kanak dara orang kini. Ya. Okey padah ngagai orang sepiak. Anang sekali besai juluk ko aging. Okey igal jaku aging pagi tu ne. Okey. Okey peda deh jak peda deh baju aging pagi tu. Nama baju ya? First love. Wah. Okey. So dinga tu. Anang anang bisi undang ba baruh mi. Parah ngurus pia anang bisi undang ba baruh mi. Ya ga orang suba bisi undang ba baruh batu ne diatu nadai ba batu diatu makai mi tiap-tiap pagi makai mi. Undang ba baruh nya ne ya. Okey nama reti jaku nya dah? Anang anang bisi juluk belalai. Anang adung belalai. Okey. Haleluya. Amen. So nama ti ke beguna andal ti ngasuh ati kitai terus tuchi. Okey, pengawa ti patut dikereja kitai ngasuh ati ti terus tuchi. Okey, ba bup Matthew 13 ba bup Matthew 13 ayat ke 23 nyebut tu jaku pasal Tanah ti ami. Okey. Bejaku pasal tanah ti ami. Aram kitai muka ngagai nya. Okey. Buka ngagai Matthew. Matthew 13 ayat 23. Okey, pengawa ti patut dipegai kitai lalu ngasuh Masuh ati kitai nya mengkang tuchi belama, mengkang beresi belama, mengkang penuh enggau pengerindu belama. Ayat ke-23. Satu, dua, tiga. Nyadi benih ti labuh ba tanah ti ami nya, orang ke ninga pesan nya lalu. Amen. So nama utai ti peda kita dia, benih bejaku pasal nama? Benih bejaku pasal leka jaku Tuhan. Okey, leka jaku Tuhan, Bible. Okey, lebuh kita ninga, lebuh kita macha, lebuh lebuh kita belemati ke leka jaku Tuhan nya. Leka jaku Tuhan nya labuh Dini endur labuh? Ba tanah ti ami digambarka ni tanah ti ami? Ati ti ami. Amen. Pasal ba ati ti ami. Ati ti ami. Ya. Lalu lebuh iya tumbuh ba ati ti ami, pesan nya didinga, enda tama kitu lalu nyau ari tu. Ok. Anang baka tu baka orang kedua iya SCBC nadai manah magang. Puji Tuhan. Ok puji Tuhan. Tang mayuh orang bukai ni nyauh jauh-jauh orang jauh. Ok orang jauh. Mayuh orang baka tu. Ya. Manah amai preaching orang tadi. Manah amai tersebut tadi. Nama nama terajar orang tadi. Entah na ingat aku. Ni te ke manah dah. Nyangka bunyi aja manah. Okey. Tak nama te keraja orang tadi dah. Entah nah, enda ingat aku nah. Bah. Enti enda ingat, uji kita macha ke 23, 22 nya dum, beri 22. Nama penyadi iya? Okey, beri 22. Okey. Okey, eh, 22. Okey, nya 22 ya. Aram kita maca 1 23. Benih ti labuh ba madang duri nya orang ke ninga pesan nya tang pe Okey, maca nya baru, maca nya baru. Ke atas mimit dak. Okey. Satu, dua, tiga. Benih ti labuh ba madang duri nya orang ke ninga pesan nya. Tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya lalu pesan nya enda ulih enda ulih nama? Enda ulih bebuah. Nama kebuah enda ulih tadi? Laban iya angkun kena ba dini no iya iya, iya tumbuh. Ba madang madang duri. Dura madang duri di kesemak ke baka nama? Ya. Pengangkun iya ke dunya, pengangkun iya ke pengaya, majak madang duri mega enti kitai macha ke belakang agi nya bejaku pasal pengirau iya. Ya. Bisi mega sema ba ba tiban enggau tu tadi. Benih tu ditabul bisi mega tabu tubuh ba ba jalai. Okey, nama utai ka tumbuh ba jalai enggai nyadi. Tumbuh ba tisi jalai, nama utai ka tumbuh enggai nyadi. Tumbuh sekejap aja datai mata padas, ngek. Tauka burung datai mutik iya. Tang ba tu nama utai dipeda kitai dia. Anang sekali benih nya tumbuh ba madang duri ati kitai nya dikesemaka. Okey, nya orang ke ninga pesan, amat iya ninga. Tang pengangkun iya ke dunya enggau pengangkun iya ke pengaya ngalahka ngalahka pesan nya lalu pesan nya enda enda ulih bebuah. Enda ulih bebuah. Datai ngagai gerija tadi datai datai selalu datai datai. Tang ni buah iya dah. Ilik. Ya. Nadai. Ya dat orang bukai taun 20 20 wah orang udah tercapai ba visi sida ya. Ya. Ngi iya datai ba taun 20 20 agi dua kusung dua kusung. Nama penyadi orang bukai bisi wawasan, orang jaku sema orang, orang nyen maju baka peluru lekas napang nuju ngagai adan ke semaya ke Tuhan. Ngur ngi ngi tudah tuai datai ba 20 20 agi tak kusiu kusial ni ma baki aku nya dah. Bakih iya cerita Apai Aloi. Cerita Apai Aloi beketu kai selalu nusi teka tusi belama. Selalu dedinga teka dedinga belama ngambi kita ingat. Apai Aloi enggau bini iya Enchelegit. Okey. Kini ke seduai iya nemuai ngagai indai Enchelegit. Apai Enchelegit. Okey. Maya nya enda nemu bisi api ke nadai api aku enda nemu. Okey. Tang tu cerita kelulu. Nepan perau kayuh ke nya ko siko nya kayuh ke iya. Kayuh ke Enchelegit bamat amat, kayuh ke Apai Aloi ngamat. Kayuh ke kuat agi ku Enchelegit ga, kuat agi ga Apai Aloi. Enda nemu ai tu neras nya ku iya ga, deras ku iya. Kayuh enda ulih, kayuh enda ulih. Pengelama lama-lama kayuh dia mata panas nyu datai pagi hari. Nai Enchelegit nama tua agi ba jelatung ditu dah. Agi ba jelatung dia. Nama kebuah ba jelatung? Tali tali perau enda di enda dibuka iya. Mayuh orang Kristian enda ngetas tali perau iya mengkang diikat ba dunya. Ba nama tadi? Ba pengangkun iya ke dunya. Iya mengkang diikat iya dia belama ni ka tumbuh-tumbuh bekayuh orang nyin apo orang nyin nemu beriching orang nyin nemu bekunsi orang nyin nemu ngukun ruang bilik ngukun ruang bilik okay nyaga bini anak nemu leka jaku I love you ngagai wai sulu iya. Suba enda nemu ai celaka you nya aja ku iya. Nya sengui dia suba ba amat enda. Iya diatu iya nemu nu megai bini iya. Ngi tudah tuai tu tadi nama penyadi? Niri ke rumah tangga enggau orang niri ke rumah tangga laban deka manah niri ke rumah tangga dah. Tang lebah tangga tu mayuh nal penguji, mayuh nal Amai enda ni orang ke udah bebini enggau begulai enggau aku mayuh penguji kena uji diri ke laki. Okey, mayuh penguji kena. Mayuh. Okey, mayuh. Ukai not every day is honeymoon day. Ya. Bisi mega winter. Amat enda? Bisi mega summer. Ya, bisi musim buah bisi ga. Okey. Bisi gugur mayuh ga. Ya, bisi musim ya. Amat enda? Ya. Tang dinga ngagai iya ti enda besedia tadi nadai nadai nama nadai buah roh kudus love penuh enggau kesabaran sabal. Lalu lebuh sudah tuai nya sadi tak. Okey. Uh, no tu limpang mimit au, limpang mimit. Okey, nak ke orang orang Indo lebuh sida ya bisi height sida ya datai lalu emosi sida nak sebaka betul nak? Okey, kadang-kadang leka jaku, kadang-kadang sebut macam-macam nak nak masuk akal laki kadang. Ha, ha, laki betul. Okey. Tang laban nadai siko nya tadi nadai sabar nadai belajar pasal perkara hmm, nyak mah. Ko ya agak. Ya, nya ada roh kecelakaan datai lagi dah. Okey. Amat nak. Ha, senyum agi yang meda aku. Okey, so utai kita pelajar kita ditu iya nya tu. Okey. Lebuh ati kitai nya baka nama? Tanah ti dikesemak dikesemak kitai ami. Dikesemak kitai nama? Ami. Lalu lebuh leka jaku datai ngagai kitai, iya deka bebuah seratus. Iya deka bebuah lima 60. Iya deka bebuah 30. Haleluya. 30. Reti jaku nya, pengidup kitai deka mansang. Amin. Amin. Haleluya. Poin ketiga, skill. Okay, hand. Jakob sa hand tadi, ingat? H ke satu nama? Head. Jakob sa knowledge. H kedua, at heart. Jakob pasal love, pengerindu. Ketiga, ianya hand. Jakob pasal skill. Okay. Disimpul aku, tu mega bejaku ke pasal penaluk kitai. Okay, faithful steward of God. Okay. Jaku Tuhan madah semua kitai. Okay, uh, slide ti kedua. Jaku Tuhan madah genap iku kitai udah diberi pemeri. Sebut jaku tu, genap iku kitai udah diberi pemeri. Amen. Setiap kita sudah diberi pemberian. Okey, tiap iku kitai. Episus 4 ayat ketujuh nyebut, aram kitai macha, satu, dua, tiga. Genap iku kitai udah diberi pengasih nitihka pemesai ungkup ti diletakka Kristus. Rom 12 ayat keenam, satu, dua, tiga. Kitai bisi pemeri ti enda sebaka tang nitihka pengasih ti udah diberi ngagai kitai. Si leka jaku Tuhan madah, Tiap iku kitai udah diberi pemeri nitihka ungkup ti diletakka Kristus ngagai tiap iku kitai. Dinga tu, Tuhan kitai ukai Tuhan ti bechiping. Iya enda bechiping, Tuhan kitai sebaka. Kitai tu anak asi, anak iru Iya. Amen. Ada ke kitai nemu pemeri nya atau kena nya nya ngagai kitai ti merati kediri empu. Ya. Tang leka jaku Tuhan madah awak ke kitai ngelala iya. Amen. Amen. Ngelala pemeri nya lalu bekeni ke kitai ngena pemeri nya. Okey. Next slide ya. Pengawa kitai enggau pemeri. Okey, pengawa kitai enggau pemeri. Baka ni ke kitai enggau pemeri? Tadi ke aku nyebut, tiap iku kitai udah diberi pemeri. Okey, pemeri. Tang baka ni ke kitai enggau pemeri nya? Okey, baka ni ke kitai enggau pemeri nya? Ya. Ba Matthew nyebut, tu iya nya sempama pasal tiga iku orang gaji. Sempama tu iya nya siku orang besai, orang siku tukey iya. Okey. Bejaku enggau gaji iya sebedau iya ngagai menua jauh. Okey. Madah ngagai ngagai sida nya, siku diberi 5000, siku diberi 2000, siku diberi 1000. Okey, siku siku diberi 1000. Pemulai iya baru lalu nanya sida nya. Nanya sida nya. Ya, nama pengawa sida iya enggau pemeri nya. Okey, nama pengawa sida iya enggau pemeri nya. Leka jaku Tuhan madah. Okey, bacha ke baruh agi. Tersimpul iya leka jaku Tuhan madah, iya ke 5000 tu melabur ke ngaga bisnes. Leka jaku Tuhan madah belipat ganda. Lalu leka jaku Tuan iya madah. Kayak nama jaku tuan iya dia? Well done. Okay, my good and faithful servant, well done. Okay, ke 2000 mega. Diberi 2000. Nama laka jaku tuan ya? Well done. Okay. Tangga ke 1000 tu nama penyadi? Ya digali ba tanah. Nyengka dengkah baruh panggal kini. Lalu leka jaku tuan iya madah ngagai iya, Nuan tu orang ti buruk. Buruk. Malas. Okey. Lalu leka jaku Tuhan madah, kengka ti bisi ba iya, kengka ti bisi ba iya diberi ngagai ngagai ke 5000 iku tu. Ya, ngagai ke 5000 iku nya. Nama penyadi? Iya ti nadai, lalu terus nadai. Iya ke mayuh, lalu ditambah ke mayuh. Leka jaku Tuhan madah, Enti nuan taluk enggau utai ti mit, If you are faithful with small thing, enti nuan taluk enggau utai ti mit, Tuhan deka meri nuan utai agi. Tang enti nuan enda taluk enggau utai ti mit, bekeni ke iya nambahka nuan pemeri ngagai nuan dah. Amat enda? Ya. Rom 14 ayat 12 nyebut, nya alai genap iku kitai deka madahka pasal diri empu ngagai Allah Taala. Dinga tu, tiap iku kitai udah diberi pemeri. Satu hari ila kitai deka betunga mua enggau Tuhan. Padah ngurus pia, satu hari ila nuan betunga enggau Tuhan. Enggau inggal agi, satu hari ila nuan betunga enggau Tuhan. Amin. Satu hari ila kitai deka betunga enggau Tuhan. Madah ke nama diri nama nya utai ke kerja kitai mina duit ti aja bup. Satu iya nya bup pengidup, kedua iya nya bup bup pengawa. Tu bacha ketuai ajal house group kita. Peda ba Revelation, ba pemandang. Dua iti aja bup. Bup satu iya nya pengidup, bup kedua iya nya pengawa. Nya alai leka jaku Tuhan madah, tiap pengawa kitai enda lebu, pulai kena lebu. Nama kebuah? Laban nya pulai ke berekat ngagai kitai. Amin. Amen. Jaku Tuhan madah, dini enu kitai bekereja bamat amat. Ya, kitai bekereja amat-amat ngagai iya ti enda nemu empa tegal, empa churi, dichuri orang. Amen. Kitai ngengkahka pengeraja kitai ba dunya ti deka deka Amen. Deka datai. Haleluya. Slide ti nangkanka nya. Amen. Lalu nya alai leka jaku Tuhan madah ba bup Luke. Okey, leka jaku ditu madah mayuh agi diberi, mayuh agi dipinta. Padang terus pia. Mayuh agi diberi, mayuh agi dipinta. Inggal agi satu, dua, tiga. Mayuh agi diberi, mayuh agi dipinta. Okey, ba Luke 48. Aram kitai macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Orang ke diberi mayuh dipinta meri mayuh agi. Lalu orang ke dikarapka ngemataka mayuh utai deka dikarapka meri mayuh agi. So nya leka jaku Tuhan. Amen. Amen. No, pemeri tu udah diberi ngagai nuan. You are accountable. To be a good steward, how to handle it. Nuan bertanggungjawab macam manakah untuk mengendalikan pemberian yang telah diberikan Tuhan kepada kita. Amin. Yang telah diberikannya pada kita. Lebih banyak diberi kepada kita, lebih banyak lagi yang dia kenaki kepada melalui kita kepada kita. Bisa orang ninga aku? Nya alai anang napuk-napuk padang sepiak anang napuk-napuk. Anang napuk ke pemerai. Use your gift. Ya, kena mah pemeri kitai. Anang napuk ke iya. Amin. Amen. Pemeri nya dikena nama. Next slide ya. Satu, dua, tiga. Laban lebuh kita udah diasuh Allah Taala ngibun pemeri ti diberi Iya, kena mah pemeri nya nulung, kena mah pemeri nya nulung pangan diri. Amin. Haleluya. Kena mah pemeri nya nulung pangan diri. Wow. Amen. So simpul ya. Uh, next slide. Okay. Okay, bedau. Uh, bak serga semina duit tik bup. Okay. Okay, ambil nya. Okay, ketuai kita ngelansak lalu. Jampat-jampat. Okay. Jam siti tu nadai mengkang pukul berapa nak nemu. Okay. So, Enti laun mimit pagi tu minta ampun au laban jam nya nan pukul tu 6.30 belama nya dia. Ya. Okey. Ba serega semina dua iti aja bup. Okey, buka ba Pemandang 20 ayat 11 ngagai 15 dua iti aja bup dia. Bup pengidup enggau bup pengawa. Nya alai ba satu Korin 15 ayat ke 58 nyebut, Bediri tegap, anang bekinsit, seruran bebendar gawa ke Tuhan, laban kita nemu kita enda lebu gawa ke Iya. Sebut, enda lebu. You see? Kitai enda lebu gawa ke Tuhan. Amin. Amin. Nama kebuah enda lebu? Dinga utai tu, utai ti ulih kitai ba dunya tu sementara, abis lama kitai ulih enjoy iya, bisi orang ke panjai umur agi, ok, 80, 90, 100, inah 100 lebih, ok, enti kitai bepengerai, abis lama 100 lebih gini, 100 gini, ok, udah ngeluai agi ari 100 nyangka baka perangai anak mit tusah agi legi dah. Amat enda? Okay. Tang dini nu kitai ti kekal belama iya dah. Lebuh kitai kobos. Ya. Kobos nyadi ke pintu tama ngagai dunya siti da. Amin. Amin. So simple. Ajal tu. Juluk kitai, kitai deka ngangkat ke generasi. Generasi ti penuh enggau penemu. Amin. Generasi ti ngembuan ati ti penuh pengerindu. Amin. Generasi ti pandai ngena pengelandik sida iya, ngena skill sida iya. Pemeri tu udah diberi ngagai sida iya. Sida iya nemu ngena nya. Gamal ke tu enti kitai ngangkatka generasi ti bansa nya. Nemu satu, generasi ti penuh enggau Okey, uji beri gamal nya tadi dom. Bisi gamal dia dom? The last one. Okey. Okey. Pamam nya ulih ke nya dikena. Okey. Nombor satu, generasi ti penuh enggau penemu. Penemu ti badas, penemu ti membina. Kedua, iya ti ati penuh enggau pengerindu. Ibuh ke pangan diri. Ya, ibuh ke pangan diri. Ketiga, iya nya nama? Ngembuan jari ti penuh enggau Pengelandik, skill. Okey, utai ke udah diberi ngagai iya. Gamal ke nya, uji beri full picture. Okey, gamal ke nya full picture. Okey. Okey, nadai ngachau, ulih kena aja. Okey, full picture iya, iya nya gamal orang ke sukses, nya ka dipeda aku dia deh. Okey, gamal orang ke mujur. Okey, bekeni ke gamal orang ke mujur. Amin. Amin. Aram kita berdiri. Ya. Okey, pedaknya tadi. Boboy, je dia kitu boboy. Eh, baju dia nyak mana mai pedak aku. Seruai Ron, je kitu Ron, seruai Ron. Ngoi yang guna support Ron. Ngau dek Ron. Ron. Okey. Beri mai. Okey. Gamal ke tu. Okay. Laban kitai gerija kitai CBC. Kitai bisi juluk. Amen. Kitai bisi juluk. Kitai ngai ngasuh gerija kitai tu semina just a religious bunch of people come every Sunday and raise up the hand. That's all. No. Ngelui agi ari nya. Juluk gereja kitai Tuhan meri kitai juluk ari pun ngelawa negu ngubah pengidup bansa enggau menua. Amin. Nama tadi? Ngelawa negu ngubah bansa enggau menua. Lalu lebuh kitai ngubah generasi kitai. Generasi kitai diberi kitai penemu diiring ditambahka kitai penemu ti betul. Ukai runding ti kamah, ukai runding ti ngerusak. Ya. Nama run, nama nama utai ti selalu ngerusak muda mudi? Nama utai ti selalu ngerusak muda mudi? Uh, Arak insap. Okey, arak insap nama agi? Rempit. Mak rempit nama agi? Berjudi. Belaya. Belaya nama agi? Dadah. Dadah. Buli. Buli nama agi? Anti sosial. Anti sosial. Lepak. Lepak. Okay. So mayuh nal utai ti ngasuh si enti buah runding muda-mudi kitai, enti buah runding generasi baru diisi enggau utai nya tadi. Lepak, bejudi, skim cepat kaya, nama agi tadi? Belaya, buli, ya, nadai juluk ati deka mujur nama penyadi. Tumu deka nyandik uh, radio sandik, ya, nadai wawasan ba pengidup nama penyadi. Lalu ati iya, enti ati sida iya, Nadai ngembuan ati ti baru, nadai pengerindu, nadai ibuh. Nama? Ati lama, ati ke bebulu, ati ti bekutu, ati ti begede, ati ti bepekit, ati ti ka bejamah, ati ti ka bebuli, ati ti ka nama agi? Ka enchuri. Ha. Bisi, bisi ati orang ka enchuri? Mayuh. Bisa ra ninga aku? So ninga lalu enti kitai ti nyadi mentor, mentor. Okay? Mentor nemu ngajar sida iya. Ya, nemu nama? Nemu ngajar sida iya. Nemu nyadi coach, pelatih ngagai sida iya. Lebuh orang ti generasi baru, Reti jaku nya sida iya bedau baka kitai tuai besai deka dilatih, betul enda? Ya, nombor dua, nombor tiga kitai mesti membapakan mereka. Sida iya baka anak kitai. Anak mayuh pengelemi tang apai meda potensi ti bisi ba sida iya. Amen. Amen. Lalu lebuh kitai nyadi mentor ti baka nya, nemu ngajar, nyadi pelatih ti pandai, nyadi membapakan mereka sida iya. Kitai deka meda 3H nya nyadi ba sida iya. Juluk kitai, sida iya bisi penemu, sida iya bisi pengerindu. Amen. Lalu sida iya ngena skill sida iya. Amen. Sida iya enda ngayah ke jari sida iya tu. Okey, ukai ngayah ke jari jari sida tu ti diberi Tuhan. Kena mukut, kena ngerusak, kena enchuri, ukai. Tang ngena pemeri tu ngemaju, ngediri ke bansa enggau menua. Tang nya bepun ba kitai ti ketuai. Enti ati apai enggau indai nadai ibuh nama penyadi generasi baru. What happened? Tang kitai CBC kitai deka meda lalu kitai bisi juluk generasi kitai. Dipenuhka enggau penemu ti betul. Dipenuhka enggau pengerindu. Lalu ngembuan skill ti nemu ngidupka diri. Haleluya. Thank you Lord. Jesus tu sampai kami. Tu ke pengingin aku Tuhan. Deka meda generasi baru tu amat-amat dikena oleh Nuan. Awak ke kami generasi ti ketuai agi ibuh ke sida ya. Ibuh ke orang ti baru. Raban ti baru mega Tuhan. Jesus beri kami ati ti berat. Ti amat deka ngangkat nyungkak ke pengidup sida ya.